Marbang lutad kané tatné régam lopé asin asíl gela médír lutad lukolo ngo Megoram Payeng bí. Bottaron lugor lupangko Lakhimpur modum lokké ríkkong obonori Borkhamukh bangké lokké Gorokiasuk dolu lokké Nityananda Perme émnam tani dé bí mosi mola mala bí lamté gílamang, okoi agerko ita sulamang. Bím Sonmi Perme émnam bíkké sijon turjon ajon dé muni katoni gígola bím dobo tíbol dungai, okolai gíra mora sulayém bím dobo tíbol dungai. Bíkké sijon turjon ajon bím dépé gíra mora sula dobo tíbola duné Sonmi Perme bí supak sé mopísém mépak gel gíkangku. Aipé médír sagí gípénam dé, aipé médír pénam dé, supak Nityananda Perme mé séko molaila doboen. Édé aipé médír sagí gípénamé dokki sé Marbang lutad sokké takam lop lupa légdung sé Nityananda Perme mé ngolukké MAC manggom migom lokké, MLA lokké, manggom MP lokké bím kédum sumolo aido émnayém ngolukké Marbang lutad sokké lukan bidung. Sé doying sém kinmodung ngolukké Marbang lutad lokké agom tígoné Nandeswar Perme bí. Gorokiasuk dolu so dung, sé ngolukké Jala Perme émnam dé bikalam ngoda, bík né dé sipakkang, bík né dok aminém Sonme émtakai, odokké bí ajirang gílamap dungai, bí Sonme Perme émnam dé miné dé ajirang gíl dobo dungai, odokké ammém 1,30,000 né ukumém pala aikam popé amiké ukumé moto, okké miné médír sé upak ko sim kuko sim molamada, okké upak aom mang sim ajirila duda, okké odok bikoi dok loi ngolukké sé 2 nong Gorokiasuk ward sok member dé du, member dé ngo upak luposuye, member baideo bí sé ngoluk sé muji sok loi, bíkké tu upak ao kírí dé ajjal dung omok ami ngap kabo, donam tínam kama, ukumé him kama, ukumbari mosinane ko bandu ponchayat protinidhi hisapé. Nolu oko bidang ko, oko bidang nolu bidang. Nolu bidang dém okko em nolu nolu kolo ukum pass tung dém nolu. Ukum list dé dung, notun house plus émna odo ara do dung émpi gelam. Bí Aadhaar card dém mola mala joma munna map dungai, odokké supak gukuna arak gukuna dung supak okkai sim. Ukum list dém lenyém na émpi dak dok bím, mélokonno joma bitung ko Aadhaar link nama mílo bí list dé lenpila manggom tu sesta bipém nang lu lulu. Odokké Aadhaar link do mopula mílo bí sim dé pa mílo pa ipém nang akang ko. Aadhaar card dém link dém supak tu Okhom sorkare poisa lama bare kamapé bonai paém na lula matu. Ké Aadhaar card dém tu mola manam karon tu mírkong osubidha lo mola ma dubone. Bí Aadhaar card dém mola map dungai mane reject ila dungai, bí bikolong mola bí okkai dé finger dé domangai émpila supak bí jene tene bonai lala gala kula joma la joma luk tungku lennang. Supak ngo no muju nom tadung, nokké miné ko dungai, nokké uné bané kamangai, no bikalong modak tani lebe dak lamté gílama, odokké miné dé nom ajirang ko mobile dobo dakai, okko supak no atéro dungku, no atéro kapé turpom nama dun, aru no okko kapé yen no kapé su yen dém no ajak no bikoi dém supak. Jur kampulu nang kakajak, betul kam. Ajik jur kampulu to. No aidém sékkolok kodung. Prai rasu bikoi dém lukap gímílo tu tani sé aipé bikolang gola. Kintu émna kapéné jene tene miné dok uporat turra dungai tani sé. Miné dé mane mayum konyum konyum 3 din kidak bosilo, 3 din muro sinamor pasot. Tani sé silo gala katoné mane tani sé pakorilo. Mane aomang kamang mane tani sé dubone kamang, dobone kamang supak bahut chintat mane bí. Aga tani sé sisukupé pam nai modusung kapai dusung bila. Ngo prai modung je Borkamuk ponchayat sokké president ngolukké jitu dém kumpang ko kadung je tani sé mohaikari hisapé okai ko bitai kamna aru Dhakuakhana homosti sokké mane bidhayok Nobo Kumar Doley sir mé kumpadung je sé bikolangkon tani sém kapé ipo lagidung, tani sém ajjoko sohaikari itai kamna ngo kumpasudung aru ngoluk councillor mane jitu autonomous Mising autonomous councillor tolok jitu baideo mé kumpang ko kadung je tani sém sohai ko itai.